de ce père affligé soulage les douleurs. Une vieille amitié prend part en ses malheurs. Ben, ainsi qu'à moi, lui donna la naissance, et presque entre ses bras, j'ai passé mon enfance. Là, de son fils et moi, m'acquit l'affection. Nous étions parés d'âge et de condition. Dorante, c'est assez. Je sais ce qui l'amène. Ce fils est aujourd'hui le sujet de sa peine. Vieillard, n'est-il pas vrai que son éloignement par un juste remords te gêne incessamment? Qu'une obstination à te montrer sévère, la manie de ta vue et cause de ta misère, convainc au repentir de ta sévérité, tu cherches en tout lieu ce fils si maltraité. Oracle de nos jours, qui connaît toutes choses, en vain de mes douleurs je cacherai les causes. Je sais trop quelle fut mon injuste rigueur, et vois trop clairement les secrets de mon cœur. Il est vrai, j'ai failli, mais pour mes injustices, tant de travaux en vain sont d'assez grands supplices. Donne enfin quelques bornes à mes regrets cuisants. Rends-moi l'unique appui de mes débiles ans. Je le tiendrai en nul si j'en ai des nouvelles. L'amour pour le trouver me fournira des ailes. Où fait-il sa retraite? En quel lieu dois-je aller? Fût-il au bout du monde, on m'y verra voler. Et je veux te conter une étrange aventure qui jeta du désordre en toute la nature, mais désordre aussi grand qu'on ne voit arriver. Le soleil fut un jour sans se pouvoir lever, et ce visible Dieu que tant de monde adore, pour marcher devant lui, ne trouvait point d'aurore. On l'a cherché partout, au lit du vieux Titan, dans les bois de Céphale, au palais de même nom. Et faute de trouver cette belle fourrière, le jour jusqu'à midi se passa sans lumière. Mais où se pouvait cacher la reine des clartés? Au milieu de ma chambre, à m'offrir ses beautés. Elle y perdit son ton, elle y perdit ses larmes. Mon cœur fut insensible à ses plus puissants charmes. Et tout ce qu'elle obtint par son frivole amour fut un ordre précis d'aller rendre le jour. Il me défie d'un fou pour nous laisser ensemble. Ce discours favorable enhardira mes feux, à bien user d'un ton si propice à mes vœux. Que m'allez-vous conter? Que j'adore Isabelle, que je n'ai plus de cœur ni d'âme que pour elle, que ma vie... Parmi ces propos superflus, je les sais, je les crois. Que voulez-vous de plus? Je néglige à vos yeux l'offre d'un diadème. Je dédaigne un rival. Mon amour, je vous aime. C'est au commencement d'une faible passion, à s'amuser encore aux protestations. Il suffit de nous voir pour prendre sur les nôtres. Un clin d'œil vaut pour vous tous les discours des autres. Dieu, qui l'eût jamais cru que mon sort rigoureux se rendit si facile à mon cœur amoureux? Banni de mon pays par la rigueur d'un père, sans support, sans amis, accablé de misère, et réduit à flatter le caprice arrogant et les vaines humeurs d'un maître extravagant. En ce piteux état, ma fortune si basse trouve encore quelque part en votre bonne grâce. Et d'un rival puissant, les biens et la grandeur obtiennent moins sur vous que ma sincère ardeur. C'est comme il faut choisir. Et l'amour véritable s'attache seulement à ce qu'il voit d'aimable. Qui regarde les biens, la condition, n'a qu'un amour avare ou plein d'ambition, et souille lâchement par un mélange infâme des plus nobles désirs qu'enfante une belle âme. Je sais bien que mon père a d'autres sentiments. Il mettra de l'obstacle à nos contentements. Mais l'amour, sur mon cœur, a pris trop de puissance pour écouter encore les lois de la naissance. Mon père peut beaucoup, et bien moins que ma foi. Il a choisi pour lui. Je veux choisir pour moi. Qu'envie de voir donner à mon peu de mérite. Voici mon importun. Souffrez que je l'évite.
suis que servante. Et qu'est-il que valet? Si son visage est beau, le mien n'est pas trop laid. Il se dit riche et noble, et cela me fait rire. Si loin de son pays, qui ne peut autant dire? Qu'il le soit. Nous verrons ce soir si je le tiens. Danser sous le cotteret, sa noblesse et ses biens. Et vous a-t-il dompté avec tout l'univers? Ce fanfaron devra-t-il relever ma famille? De grâce, monsieur, traitez mieux votre fille. Quel sujet donc vous porte à me désobéir? Mon heure et mon repos, que je ne puis trahir. Ce que vous appelez un heureux Hyménée n'est pour moi qu'un enfer, si j'y suis condamnée. Qu'il en est encore de mieux faite que vous, qui se voudrez bien voir en un enfer si doux. Après tout, je le veux. Cédez à ma puissance. C'est aussi notre essai de mon obéissance. Ne me répliquez plus quand j'ai dit je le veux. Rentrez. C'est désormais trop contesté, nous deux.